subira gerageza subira sunika sunika mbwira byagenze gute mbwira byagenze neza humura byagenze neza ariko byagoranye nyine byagenze neza Imana ishimwe kabisa mama yabyaye umwana w'umuhungu Imana ishimwe kwe Imana ishimwe none uzamwita akazina kahe ujya mwana je ibibazo bifise je biranane kwe uzura bunkupesha uzura bunk igenzo yagusubiza kuko nibo mugenzi mfise ngaha
tumaranye imyaka myinshi tuzinanye tangu byo nanka ubu ari tagati ugatangura ibintu byo wawe ega ntamahera mfise muhungu wowe ushinga umusinzira aho ubura gukora iryo werezo kumirako wani ngene koye konzi ndabira ndakubwira ntiwumva mwehe je nta mugore nzozana nzoguma natagase kuri tuduhera ndo nawe uzombwira kweri ivyo ni byinshi ntagira ndabwira iki gashize rindira uzokora uzobibona ako ndagutwenzeshe rinde hano wa kabiri azi kumwe wese kaguma kuri rya mugore uwa kabiri akaza zaho uzokoma kuzogenda uguma wisinzirira ko gusa sinzira kandi turabyina wicarana n'umwana atagutse usanga guturira nta bwana babyita ngo baramaze ngo ahari ubwanwa hava ubwana iryo jambo urarizi wewe yego ume wishinga kumusinzira aho ubona rero mugabo rero wanyise umwana nabyemeye kandi urabizi ndacyari umwana kuri wewe urazi ko ushaje ariko rero muhungu wisubire gusa rero urabona rero basambwiye ngo musigaye mfise amahera menshi none ubu ndayafise ndayakureye abantu barengana bose urababona nta n'amahera bafise nabo nyene bonyene ntayo bafise nayo bayaduhe gute hama rero nyimba wavuze ngo nta mahera ngo ngize ubu rero nk'ubu ndabiguhebeye wavyumva je ndakusiga urakora kandi rero je nashavuye muhungu je n'ukuri ndagiye kora ndabaye amahera kuzwaro kandi hari muhungu je mvuga nagiye sha genda uri kiwerewere kwe nagira ngo ni wundi mbwi sha mugana sanze uri kiwerewere kwe ubwo buzimana ndagusanze ngaha utashama sawa ni uranyirukanye ku ishuri amahera y'ishuri turagoye ubwo aka kanya amahera y'ishuri mwe namwe ni mutebe none warako ama-examen yageze nk'ubu uwe honyine banyirukanye sindakora ntiturakora ama-examen bisaba nzobe narishe kuri tuzoje dukora ama-examen naje kuri ibyo rero urindire papa wawe nyataha ubimubwire reka twekane n'ibyo kwanza urumva je ndishonze ngaburira inzara muteba kwe aka kanya indya none banyirukanye ku ishuri simfungura nange zihari rero urihangana nako atarasi yasigiye ukarabe ibyo ukora nubwo nukagopesha izahe ukagopesha ngopeshe hehe iboti papa wawe no wakopesha uruzi inzara numva nk'ubu nawe urihangana rero wowe nakunze bisaba kurindira mw'ijoro nyene atashe noce bigenda gute anje fisa imisi ibiri narafunguye agenda urabe ejo mw'ijoro nabihari noye tubure abituma byaraye nabiriye oya mama ibyo bintu ntibikunda uriya nk'ubu uwe ku ishuri banyirukanye inge zisigaye ngaha nigeza papa wawe kandi iyo tutamubikiye indya ibintu bica bibi twese aratwomora tugende sha nawe kweri hari ibintu mutiyumvira urashobora kumubikira papa ibyo kurya jewe utambikira uzi n'inzara ibiri ku ishuri ubikire papa je numbikire aho yazana tubige nzara ndabyirire arajya muri restaurant hari gukatsa arajya muri restaurant agenda ubinzara pe kubirya je ngenda bya ngenza ibyo byo kurya n'ibiri ego mwananje ngenda kuzanire umure kw'induru hama papa waraza kuminsigurira arajya muri restaurant zaniri ibiri bikibaraje amaso yanje karume ngurabe amaso yanje karume amaso yanje mama ntibiki turabe sinzi igituma reka turabe
Oya kamumagara umubaye tugutware kwa muganga. Karu. Ndabona ibintu ntibyoroshe. Biraboneka ko mama wawe yagize ikibazo cy'amaso. Nayibonye kweli. Rero ngaho ikintu kihari. Tugeza kumujana kwa muganga, ngo tumenye ibya bitumye amera kurya kandi tumenye n'ukuntu bitigizwa kugenda. Tubura no tubigenza gute none ko Tutatakaza n'umwanya. Urako yari yambaye impuzu zo muhira. Muronderera impuzu zisesuka yambare ahama duce tugenda. Byihuta kugira turabe ko twihuta atari kimwe kirononekara kubera aho twoteba dusanga n'ibindi birongerekanye. Kwa twe ntituzi nca bitumye. Ahubwo koresha umwanya wihute. Reka ndabeka. Muronderera impuzu hama tuza tugenda.
nyihanganiye kuba natevye kubera iyi ndwara uyu mukobwa wanyu nimba atari mama wanyu agwaye ni irakomeye cyane kandi muduze muramuba hafi cyane kubera ko abana nk'uko atabona muduze muramuba hafi cyane kubera ko natuzura kubona kandi uzi natuzosubira kubona kandi hama muduze mukurikirana cyane kandi muze muracunga ibintu ibyo ari byo byose mukoresha kuko byabwiye amaso biboneka ko ari ibyatungukiyemo sibyo muze muracunga cyane ibintu biri muhira kuko nimba byabaye kuri uyu bishobora kuba no kuyundi kandi muri mwebwe sibyo byaba byiza rero byoca byihutirwa cyane ko muca mumugurira inkoni kandi muze muramukurikirana muhira inkoni yo kugira ngo azoze aratambukira ko akeneye nko gutambuka agiye ahantu kuko ntashobora gutambuka wenyine murabyumva ndibaza kubera iyo atari nka aside yamubwiye mu maso ntabwo gusanga ari nk'umutima ko n'abatunzi bamuja muri kagira ikarateka mu gikoni cyangwa ibintu nk'ibyo sibyo birakomeye cyane muze muramukurikirana cyane sibyo kandi mwihangane aho nta kindi rero ni ukuvuga ko ari uko nyine urajya mbona ari ntatungo naho mubona amaso asa n'ayuguruye ariko aho ntabona na kimwe oya ntibikunda gute ntugiye kugenda gute twakoze ibishoboka byose twamupimye twamuravye mu maso imitsi iva mu mutwe ijya mu maso mwitonze mukabwira basi musubire murabe basi ihangane n'ukuri twakoze ibishoboka byose turabiri ko yosubira kubona kandi ariko byasimye byambwiye mu maso birakomeye cyane bifise ubumara novuga bukomeye nazosubira kubona yundi munsi mwihangane kuko siwe rwa mbere vyoba bibaye ko vyama vyabaye benshi bamabaje tukabavura bigakira abandi ugasanga ntibikize ibintu birakunda gushika kenshi hari n'abusanga baroze cyangwa ugasanga ni ibindi bintu byabagiye mu maso none dogiteri ko muvuze hari abo muvura bigakira ubundi bwo muvura ngo bikire twagerageje uburyo bwose bushoboka ariko mwihangane byasa naho mubona menga arakanura ariko hagira nakanura imboni zarahumye oya basi umuvuga kuba mumuha imiti basi akagerageza basi para kuduha inyishu nk'iyo ngongo yawe ariko Jesse ndabitahura ukuntu yoba ariko akanura ahubwo ntabona kwe numva ko biragoye gutabura mugabo hajya ntabona ntari katubona nta kintu na kimwe ashobora kubona yanuvuga mwihangane cyane kandi uze muramukurikirana cyane ko navuga ko birabaje cyane nk'uko ndabibona kandi ndabizi nanjye bimbaye ko ndazi uburyo nobabaramo ariko mwihangane cyane kandi oya n'ukuri oya wikorera usa n'ibiki yarishe ngaho umwana w'uwo mugore ubona ngaho uyu muhungu yirutse yari umwana we nyine yarari ngaha ni umwana we rero ngaho kubera ishavu n'akantu kandi na se wiwe ntari hafi ariko usanga agiye kubwira se wiwe icyabaye ariko ko batumbuye tukaba twatanaye ngaha impanuro batubwire natumvise tugiye kugerageza kuko ubu n'umubanyi wanje umva ni byinshi turafashanya sinoreka kubaba hafi kubera ndabona bahuye n'ikibazo kitoroshe dukurikiza izo mpanuro zawe ntazi ni buke azomenyera nta kundi azomenyera ni mwihangane kabisa azomenyera kandi muze muramukurikirana cyane umutima wakoze wo kubafasha zo kubandanya kubafasha kandi uwo muhungu nawe reka turindire turebe yuko yabagiye guhamagara se wiwe tumunindire ku kanya
ariko mana yanje kubera ikibazo byose byo kuri iyi si binkoraniye ko jewe aba nk'ubu sinija ku ishuri nk'abandi bana papa wanje nawe yahora ajeje kundonderera andira amara y'ishuri baramugonze yabaye ikimugo ubu ntaco akora mama wanje nawe ntakibona kubera ikibazo byose mana binkoraniye ko jewe nacumuye iki ibindi bintu mugabo urabona yuko ntagishoboye no gukora nako kazi kubera bivanye n'ingorane na ronse hera n'ubu igikomere sindakira neza jarige niyumvira kuvyerekeye ingorane dufise muri umuryango wacu bikansiga mugabo igihari no gusenga Imana tugume twifukamira dusenga Imana turabe yuko izodufasha kuko niyo yonyine ishoboye byose naho atari uko ingorane dufise naho zikemura umwana wacu ubu ishure yarahagaritse kujya ngaha
n'ingorane hari igihe
hano nakufise n'ikirato gishaje ko muhungu ye kwanza ndakwibariza wa mugenzi wanje nyime dukunda kusharana ngaha ndaza uramuzi nico bituma nagukoreye ku gihumbi mbwira amakuru yiwe ko naretse no kumubona Why? Papa Karume wa Mutama yigemera. Papa Karume rekana nawe. Mbwiye. Yifitiye ingorane nyinshi, ingorane ziramurenze. Cyo, abakiriya nebe mbwira nzari zo nkuru mbwira izo nkuru. Wewe wa mugabo wewe araho kugenza n'urusaku. Wewe n'urusaku gusa yambaye ico cyakuzanye ngaha. Boss. Wenda kuzimbuye ikiyacu ndagikoze ku mahera makeya. Kwero muri umubanyi wa Papa Karume. Hamugaye agomba kumfatana ngo n'urusaku umuhungu. Erega cyari narumvise amatwi asumira. Numvise ngo ngaragize accident. ariko ko ndiko ndazunguruka mu mihana y'abandi segereza kandi nziga ko mfise bene wacu bamerewe neza. Bosi mwiza nkabo kweri. Ngaho wowe washaka ikimvamwe wewe. Nta bindi abantu biki gihe turabazi. Mungu nariko ngomba kubaza. Erega no kutabimbwiye. Iyo utabimbwira muntu yakuba nanumye. Umbaze ibintu nzi. Mbereza kwanza ikiyato canje. Reka reka Mungu banzurinde. Waje. Banzurinde na hamwe ndega ntagitangure. Turaza. Nturashobora kuva aho nagiziriye ngaha. Wote turaganira kwanza. Tugani ibiki nico canza ngaha je naziye gukoresha ngaha nawe uza wewe wishinga ibijambo umunyarusaku waje gukora ngaha. Urusaku rwo gwakuze ngaha kwiriga. Wazinyo ngaha n'urusaku. Bosi nikigiye nuko. Niyo mpamvu mvuga ati ngo twararose twarondeye. Muzana n'urusaku ngaha ngo muzona. Nico cyata ntawuze n'umuntu azagikora azagukira amahera yenge. Kanjane mu bandi. Nari nakuzimbuye ko rubana Mutama Papa Karume no ugucugomba kumfata nabi. Ubugabo nani. Bugabo bwimbwa gusa kenda uzogwa imbere nta nuzoyigukorera uzopfuko ubugabo
ngerageje kuyumva. Papa ni sawa? Ni sawa. Papa ni sawa? Ni sawa ukewe. You're good. Ko okwigenza neza ukihangana ku bintu byose azogukorera ukaba umwana mwiza agamburuka umwana akunda ibikorwa yumvi
Ibintu bikuhagira wazi papa twasanga kabisa nagahiye ariko ibintu bikuhagira ndetse ndabyumva neza ubiza ndakubwira ibijya mbere ibijya nyuma ndakwanike kwikarume umuhungu wanjye ntuzosubire never nukuvuga nta nakimwe dusura gukora ntuzosubire papa
namba ngo arakamwene wabo namba arakahehe ntumbaze aho gahungu je karanteye ingorane niko katuma meruku niho gatuma sigaye nserutse kariwe bakaruza ni wewe ashyizeho wenda ubona amakwekere yaraje kwe ndabona kiyoboshye none karuka abagurira n'abakumbuye rwose ndavuga ati mana yanjye mana nagiye gukora kuri sana ikambabaza nk'imvura nza kubaraba mugana nabwiye karamati je nsohoza muhira nari nayumbwiye papa nyene akavuga kweri ko adashobora kuza hariya nyene acavuga uzoze kubera nyene urabona ko arwaye mbwa turashima ko aje guturamutse papa karuje nagiye gukora mu ntaza ruguru yaje muhira arambye ibibazo bihari umunye ngiye kuma nk'isanganya aje kumva baje gose iyo nabandi hose ni uko akazi umutima nka buri mu nda narimubwiye byose urumva turaha nyene Karume niwe twizeye nabo byose nagatusa no gutwana twihangana Karume yaje muhira yabimbye navuga ati rero isango n'umusango ndahishikira ndabukuntu ibintu bimeze mu muryango wagize neza kubera utwo bigenza Karume namubwira ati je nzogeza nk'icyo nshoboye nze ntere icyo nshoboye cyo mu kuboko ndacyo nofasha mu muryango urazi ko mukuru wanje yego aducara ibintu byinshi ntabwo nzokora cyose nzoba ndi hose ndukaze nzokwemera nkore nyinshi tumuha umwanya munini wo kuryama ko arya amaso yo araruha cyane ntacyo nzoga kundi munsi ntacyo bitwaye none kare kutimosha urumva nagiye kuri saro urumva narifise amahera makeyi ngenda bamwe baca bamwe ngaha nyene ngo amahera nakwiriye kutambyikaro kutambyibona wowe kutambyikaro nk'ubyo mba kutambyina je narinzi amahera afise ngo baca bamwe hose urumva je naragiye baranka ngo aya ntakwiriye umutwe wose ntacyo turadabishima nyuma ntacyo
none muremeze utu kwishuri kajya niho gatumye meruku none kagaburira cyangwe ufise ikihe kibazo uye jewe nshitse muhira bazi karuke ikintu giharire cyo muri twokora bano ubonye umwanya wagiye icyo wambara muvuga ati ufite gutunga umusazi mu nzu ega kwa mwe mumutunga ntiwo mutunga nako by'abasazi ni byinshi sibyo urumva nzita mutware ndamukure muhira agenda arankubita mwibarabara kurufise ndamujane he umutwe ngo mugenzi nkubwire wa mugo hari umugenzi munyantera hasi baraheba ego mbwira oya ntubihebe ejo canzanye ntubihebe mbwira ndakubwira ntari mugira umusazi ndamubwira umusazi kuko byose ndagutakiye Bujumbura uramushira umutera kunyene aho gahunga uca wirukana
genda Imana ishimwe n'ukuri Imana ishimwe Karo amawe nawe umbabarire gose mwana kubijya byabaye ntabwo bizasubira kuba kandi ntabwo bizasubira kumbabarire gose umbabarire cyane mu Kama Karo nawe mwanya nenda uriyo ngo magende tudosubira ntangorane kwe mama Karume muna usange nta muhenye mbabaye mbabaye gose ntangorane kwe ndaje kumubwira mugabo ugize neza kweli Imana iguhezagire amen Imana iguhezagire kweli isubije aho wakuye ugize neza cyane ariko Jeanette nyibazo ziwanje ngaha namba rero kurazina ibintu by'abana jewe ndaje banshimira uravyirabira aha so ndahaje birahinduka ndakubwira kandi sinazimiye naha nyene ibi byose ndagufata byose nibyiwe niwe nyene ahubwo umbwire ko ibintu byose ndiko ndabona ari nyabyagereye nahagaragara n'ahantu hagaragara atakira kimwe kihari nabikugereye ushaka kugira umwana rero nakubwiye ngo nti rero niwe nyene ushaka kugira umwana sibyo wirabira araha nyene reka tubirindire uraja kumbona amakuru ufise araha nyene bituma nigiki kibazo mwashitse reka nzana ibikoresho terura mvuze ati ukurura amatwi yawe neza ndaguhaye uwo muti genda uriko uranyumva tora uwo muti ugende hajya ahari munsi y'umugabo wawe yaryama urahabona yego genda
ukuguru nyene kwawe kuji wawe gute ushaka kungira ibintu nk'ibyo uko uteba niko mpomba nukuri naje bujya nanjye wawe gusa ni mu mbabarire byarangoye anigitoro cyarabuze ndaduga ruguru imodoka zirgu n'ingorane nkora hari umuzigo wabaze kamenya nuko mu mbabarire gose ibyo by'igitoro kwa cyo zishaka kubimenya umuzigo unshikanire kandi uteza kumbwira umunsi uzogaruka uko uteba niko mpomba nukuje mu mbabarire iminsi 3 umuzigo wawe wamaze gushika no kumba ndasabye imbabarire hose ibyo programme ya kugenda kwa muganga bazi gripe ngwaye sibyo ko ari ibintu byanje ufitiye mu mbabarire gose cyane mbare gose imisi bizo bashitse umuzigo wa nukuri imisi bi yego ntiyari ngo umunsi numwe banukuri mbare cyane
kumupfumu ego umupfumu nyene uragenda barambeshe mushingana si jewe ndaje nkamaneka akaguru kandi ngufise umugore kumwe mfise igikoko muhira oya barambeshe reka ndakubwira ingene vyaciye bigenda hanyuma rero umunsi yari yampaye imiti hama rero ndiko imiti nukuri ndagusavye mbabarira urumva vyaranshikiye yampaye imiti numva umengano oya nukuri mbabarira yampaye imiti kugira ngo ndagushire ku muryango hamwe uca ubitambuka kugira ngo uce umusazi kugira yari yambwiye ko uca umusazi ugira uca ugenda jeca nsigara ari je mfise ijambo ngaha mu rugo umva Karume niwe yaguteye ingwane ngaha mu rugo wabuze iki ngaha mu rugo iwanyu nari nshaka mu mbabarira nuko nzosubira amatongo dufise hariya za Muramvya za hehe amaplasi yaruzuye ugacuza kugira urofa nk'ubwonye nari nshaka mu mbabarira n'ukuri naciye nsanga nagize ibitari ivyo umupfumu yambwiye yuko ari wowe uzabitambuka none yo Karume yatabaye Karume hoje yakwa byanje bibaye nabi nubona nasanze jewe nabitambutse nuko nashaka mbabarira aho mengano oya mbabarira mushingana n'ukuri sinzosubira yarambeshe umugenzi wanje nkashaguruka kandi ngo mfise umugore hari yanye gitega muhira hari yanye nshaka mu mbabarira n'ukuri mbabarira mushingana kumbe naduga mu mesezi wanje kumbe nawe usigaye mu byo hari yanye n'ukuri nabiraba neza nakurabira amatungo yawe neza n'ukuri nshaka mbabarira omengano nshaka mbabarira n'ukuri mushingana n'ukuri sinzosubira nshaka mbabarira ndakwabareje yewe ego mushingana mbabarira nari ndagusavye imbabazi n'ukuri sinzosubira byaranshikiye n'ukuntu umugenzi wanje yambereje mbabarira mwana Karume mbabarira n'ukuri urabizi ko ndagukunda ndi umuvyeyi wawe n'ukuri umwana wanje urabizi nshaka mu mbabarira muzoba mukotse mu mbabarira kumene uko byakabaye byari bimeze oya mbabarira n'ukuri byaranshikiye barambeshe n'ukuri jizi navyo nahorambaye aho menga no kumi umushinga nawe wanje nizo none Karume ibi ni biki none kare nyakararira dusaba imbabazi none ndabakunda mwese none muzi ko ndabakunda rega byakomeye ya ngomba nivyoroshe nivyoroshe ndabakunda mwese ndabakunda ngenda ku mupfumu muyarambeshe n'imbwa Karume mwana ibintu byabaye nabi ngomba ntura raba ingene aciye ahinduka sinzi ibintu bibaye ntiyari ameze neza kandi dusaba imbabazi none ibintu ntibiki biciye biba nubona ko umuce mpatswe nubona ko mpatswe muzi ko yari yatubwiye ngo ibiryo bintu yashyize ngaha ngo yasanze abe yabisinze usanga bimusubiyeko kubera yari yabitegeye wowe ngo ube umusazi usanga rero biciye biba kuri we kubera niwe yaciye abisinze makamurangiye neza wumva je iyo hataba wewe ibyo bane bibaye nabi sha mama akambwira kweri